すみません、田中さん。はい、何ですか？今日は何時に終わりますか？今日は6時に終わりです。あと2時間ですね。6時ですね。わかりました。はい。でも、お客さんが多いときは少し残業になるかもしれません。残業ですか？いつ頃まで？だいたい30分から1時間です。7時頃までです。残業手当はありますか？はい、もちろんあります。時給の 25% 増しです。そうですか？ありがとうございます。今日が初日ですから何かわからないことがあったら聞いてください。はい、よろしくお願いします。こちらこそ。頑張って。はい、頑張ります。休憩は3時からです。忘れないでくださいね。3時からですね。ありがとうございます。それでは、お疲れ様でした。お疲れ様でした。Halo teman-teman calon TKI. Video kali ini membahas cara menanyakan jam kerja selesai dalam bahasa Jepang, hal yang pasti kalian butuhkan di hari pertama kerja. Budaya kerja Jepang memang unik, jadi penting banget untuk memahami sistem waktu kerja dan cara berkomunikasi yang sopan dengan supervisor. Jangan lupa like video ini kalau bermanfaat,